ustedes para todo el noroeste. Pregunte y se convencerá. Castillo viene solo. Lo que en otro lugar no se lo hacen, Castillo lo hace. Lo que en otro lugar lo hace Castillo, lo hace mucho mejor. Junto al de Ruido Motor, mejor venga Castillo. Este junio 18. Bien, muchísimas gracias, señor Cabrera. Y está con ese sonido, con nosotros comenzamos. Arribemos en la primera vuelta de carrera para la categoría femenina de las 8 estipuladas. Está al frente la máquina número 5, color naranja. Disfrute bonito para él. Estamos hablando de este caño del Dani Aguilar. Que se viene para su primer triunfo de la noche. Para el primer triunfo. Tenemos que terminar la gala. Y está la vuelta. Se pasa el Dani. Segunda vuelta de las 8 estipuladas. Comunicación con el número 2. Lucas Mercado Cortés. 69 es el tercero. El tercero. El 48. Es la cuarta ubicación de León Tolera. Pasa también el 8 del empate. Aquí está ubicado cuando pasa también el 19. Creo que es la figura. En este caso lo buscamos, no lo tenemos presente. El negocio sería, así es. ¿Cómo se hace Aguilar? Nuevo sigue de carrera para Daniel Aguilar. Cada vez amplía más la diferencia. Vamos, va este pibe. Pasa el 2 también. Esta es la figura. Tiene que haber Mercado Cortés esta segunda, señoras y señores. Se viene la mitad de carrera para concluir. Se viene el cuarto giro de competencia de las 8 tituladas. Adelante, marca primero. Marca primero, la figura de Daniel Aguilar. Motomecánica Gastón de Luis Mercado. Reparaciones general de botas de actividades importadas. Trabajos garantizados. Mano de obra personalizada de Luis Mercado. Motomecánica Gastón de Luis Mercado. Ya Grosso y Porto Silvio Barrios, Sociedad Rural. Toma, va el pibe, los pasa parada, ahí está. Girando frente a la tribuna central para el primer nuevo giro. Quinto en esta ocasión de que la entrevista. Usar la cabeza, le dice Julio. Usar la cabeza, le dice por el Julio Zárate. Y así va a ir al Dani cerrando y le cerra por el medio. Redondito el andar de ese pibe. Ahí está. Daniel Aguilar al frente, pasa también. El número 2, ya tenemos la figura del nuevo líder cartel. De la mano izquierda de Negro Torres González. Con el carrera del indicador de la segunda. Dos vueltas de arriba para el líder. Se repite el corredor y Caupique. Prescripciones para estar más cerca de su casa. Con los mejores materiales de construcción. Bloques, arcos, hierros, cables, aberturas, puertas ventanas, placas o metálicas. Sanitarios, calzones, cruces y pizzería. Para una mejor atención, horario de 30 a 30 horas. Entregan el día de su obra y sin cargo. Se repite el corredor del Cauquito. Avenida Río Campo, a Pasito, dentro del barrio CGT, el 1, el barrio Sexpo y el 2, en la Casada y Chapón. Y el cero de Calera, y estamos en una metro, en una mitad de 5 de la gana de Llanes. Arriba las manos, arriba sus brazos. Que se escucha. Ya la Daniel Aguilar, triunfo final, triunfo. Ahora va a ser el 5 de Daniel Aguilar, se queda en la primera carrera de la noche. Daniel Aguilar, se queda en la carrera de la noche. Segundo para Lucas Mercado Cortés. Ahí se ve el 69, vamos a ver. Esperamos nosotros la clasificación oficial. Esperamos ver cómo se ve la clasificación. Esta categoría femenina, los 5 primeros, la revisión técnica, los 3 primeros al podio. Nosotros esperamos la clasificación oficial de los que tiene la categoría femenina, pero sí, estoy seguro que se casi mitad del circuito que se viene con el aplauso de todos ustedes. Daniel Aguilar, que se va con el triunfo. Daniel Aguilar, repuso primera de su nombre, la que sigue la categoría femenina en la primera fecha de la Real 2009. Cinco motos, nueva y exclusiva modalidad de supercarga, 100% financiado. Inscríbase hoy y empiece a disfrutar ya con su moto. Mínimo de licencia de y una boleta de impuestos pagos. Cupos limitados, con o sin recibo de sueldo. Y esperamos el Mega Moto con el Mega Plan. Bastante Quiroga, 358. Atención, categoría mini moto ya. Reinicia, muchachos, por tanto acceso al circuito, categoría mini moto ya, por tanto acceso al circuito, le decimos, esperamos nosotros la clasificación oficial, los 5 primeros de la categoría 3 mini, a lo que es la revisión técnica, y los 3 primeros al podio. En la cual se levanta Lucas Mercado, hombre que se coronó en segunda ubicación, y un Daniel Aguilar con la máquina número 5, se quedaba con el triunfo. Al podio entonces los 3 primeros, los 5 a la revisión técnica.